My country people. My people ooo. Wahala e don dey for Yoyo head. They say this one wey happen so na Yoyo cause am. They say na e fault. The information wey dey reach our hand be say Judy Ekwensu, e no dey okay. She no well at all. And the person wey they say na e cause am, na actor Yoyoyo na e cause am. Wahala! E dey o. There is trouble. In fact, this trouble wey dey for ground, I no know who wan settle this matter. We never know the person wey go settle the matter. We don't know yet. Because it's a serious issue. And they say Judy Ekwensu mama and papa, they go drag una out like I better pass my neighbor generator. They say they go show am purple. They talk say e go hear win. For this thing wey happen to their daughter, that is going to pay dearly. As I'm talking to you right now, they say una actor, e dey shake. Una actor is on a shaking level. E dey scared. Because you know why? You no know why. Hey, abeg make una help me tell am why. They say una actor dey shake right now like toro toro. E dey shake like toro toro. Because Judy Ekwensu, when he pursue this morning, they said, as e dey drag pikin dey go peke, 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 e fall. Stress wan kill am. Na e fall. Whether intentionally fall, whether na dem fall am o, that one na we no know. Whether na juju dey do am o, we no know. But the only thing wey we know right now, as me and you dey talk, be say her condition is bad. According to her friend, after the woto woto wey he get today, after woto woto wey he receive today, na so he come tell am say, "Oya, pack your things and run. 4:40 for my house." They say Judy Ekwensu no feel well. She no too dey okay. Una dey hear me so? Then wetin come happen? He come go a friend place. They say na for there. He say how e dey turn am. Stress wan kpai her enemy. To take somebody husband, e no easy o, my people. For those of una wey dey snatch people husband, how una dey do am? 'Cause the thing no easy o. Every day, every day, every day of your life, every day of your life, you go dey do juju. Make the man no go back to his first wife o. Make the wife no go, make the man no go back to his first wife o. You go dey pray, you go dey pray, you go dey pray, you go dey do juju, you go dey watch your back, you go dey please the family. Because the marriage is not real. The marriage is not real love. You kolobi the man with juju. Now you are paying back dearly. My people, Cheri Kambia no dey this matter. Na as the matter be, now we just dey talk am gone. These people no just get shame, kaka. Small shame they don't have. The way the matter dey go now, they say she cannot take it anymore. She come collapse. Kpe, kpe, kpe. They don carry am go hospital. As we dey talk so, she dey for hospital. Nothing dey do am o. If you ask me, na stress na e dey do am. Stress, thinkness. Thinkness want to kpai am. He doesn't know what to do. He no know where to go. Na wetin just dey do am like that. He doesn't know what to do, where to go. My people, wahala e dey. Trouble e still dey. As me and una dey talk so, they say who no go, e no know. Only the person wey e go, na him know. Immediately him mama hear am, na him mama call Arthur say, "Come. If you no go back, go bring my daughter, carry am come house. Bear am for mind say you are a gunner, and you know wetin be say I go fit do. You know what I can do to you." I say, and you know say himself no dey carry the talk. My people, yeah, e call challenge. Na e dey for ground right now. Challenge dey for ground right now. As me and you dey talk, Yo-Yo is confused. He know say Juju Ekwensu mama no dey joke. As he talk am, na so she go do am. If he no go bring him daughter come back for that hospital, make una go hear am. He said he go join am, no be threat. He said, make I repeat am, if he no go carry him daughter come house, he said, if you no carry am come house within 24 hours, you go go join am. My people, na the matter wey e dey for ground. As me and una dey talk so, na e be this. Juju Ekwensu condition is critical. She can't take it and she cannot do it anymore. The thing don pass her enemy. Two children, two small, small children. You no know where to pack them go. If they pursue am for house now, where you go go? Im friend place or im mama house? Check am now. And yo, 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 for your information, I know say some of una no go like this one. May no go take you back o. Because I know say some people dey pray make May take am. May no go take you back o. So dey your dey o. Not take because of May. You say you wan leave Juju Ekwensu. If you want to leave Juju Ekwensu, leave Juju Ekwensu, because Juju Ekwensu is not good for you. But one thing I want to make you clear, don't take because of May. You can't say you want to leave Juju Ekwensu is because of May. It's not because of May, name one name. You are doing it for yourself. Because the woman is Ekwensu Amosu. She's a badi badi woman. So it's not because of our beautiful Queen May na im make you want to leave Juju Ekwensu. Please, don't say that for people to hear again. If you talk that kind of thing, that means you are insulting our beautiful Queen May. Okay? Yes. You are insulting our intelligence. Don't ever try it in your life. I said, you dey leave Juju Ekwensu because of May. Where una wan start from? You go bring the pikin back for her. She's too smart for that. She's too intelligent for that. She know. You forget say your papa call am computer wizard. She knows. When una come, e know. If una don dey do all these things, she knows. So let's forget we know ourselves o. No come dey use that brain. If you just accept me, I am going to leave Judy Ekwensu. No. You are leaving Judy Ekwensu on your own. You are leaving Judy Ekwensu, it's not because of me. Make you dey leave Judy Ekwensu. My people, make una follow me share this video. She's very sick right now. But I'll tell you wetin go happen. As Mama Judy Ekwensu don call am so, she's going to go back. Yeah. You go go back. You go say I talk am. You go today now, you go hear am. You go back. Before they say Jack Robinson don go back. Yeah, he will. So share this video, guys. And I'll see you on my next video. Thank you, guys, and God bless everybody.